Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Енри муниципалитет йӗркеленӗвӗсен канашӗн ӗҫ тӑвакан пуҫлӑхӗ Станислав Николаев. Сывлӑх сунатӑп, Станислав Андреевич. Ыр каҫ пурне те. Эпир сирӗнпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунӗ умӗн тӗл пулатпӑр. Пирӗн ҫӗршывра ҫак уява иккӗмӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн республика вара вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пирки калакан саккуна пуринчен малтан пурнӑҫа кӗртме пуҫларӗ теме пулать. Паян вӑхӑт иртнӗҫемӗн мӗн калама пулать? Ҫак институт туллин ӗҫлесе кайрӗ-и вӑл? Вырӑнти влаҫ халӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтерет-и? Ну, чӑнах та, эпир ӗнтӗ Россия Федераци шайӗнче пӗрремӗшсенчен пӗри пултӑмӑр ҫавӑн пек. Ҫак вырӑнти самоуправление аталантарасси пирки кирлӗ пек законсем те, документсем те пӗтӗмпех йышӑннӑ тесе каламалла. Вырӑнти самоуправлени вӑл патшалӑх тытӑмӗсен власть тытӑмне кӗмест. Ҫавӑнпа та вӑл чи малтан ӗнтӗ вот Россия Федераци Конституципе килӗшӳллӗ халӑхӑн хӑйне хутшӑнтарасси, вырӑнти ыйтусене татса панӑ ҫӗре халӑх хӑй хутшӑнасси. Вот вырӑнти самоуправлени ҫавӑнтан пуҫланать те ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа та эпир тӗрӗссипе каласассӑн нумай-нумай ыйтусене вырӑнта халӑх хӑй хутшӑнмасассӑн, вырӑнти самоуправлени ӗҫлемесессӗн, кашни хутшӑнмасассӑн ҫак ӗҫе хула лайӑхрах пултӑр, ял лайӑхрах пултӑр, илемлӗрех эпир пурӑнар, аталантӑр, ӗҫ вырӑнӗсем пулччӑр тата ытти те вот кӗскен каласассӑн ҫав ӗҫсене хутшӑнмасан вырӑнти самоуправлени ҫинчен калама ӗнтӗ йывӑртарах. Пин Чӑваш Республикинче вара вырӑнти самоуправлени хӑйӗн вырӑнне тупрӗ тесе каласшӑн. Паян пӗтӗмпе пирӗн 317 муниципальнӑй образованисем, мӗнле калас пит чӑвашла терес? Йӗркеленӳ темелле пуль. Йӗркеленӳсем 317 йӗркеленӳ. Вырӑнти самоуправлени йӗркеленӗ вӗсем. Вот вӗсем хӑйсен ӗҫӗнче нумай ыйтусене лайӑх татса пама пултараҫҫӗ, тӗрӗс татса пама пултараҫҫӗ. А халӑх ҫав шухӑша ӑнланса илчӗ-и? Калӑпӑр, ялти лару-тӑрушӑн вӑл хӑй яваплӑ пулнине. Вот, вот ку питӗ ыйту ӗнтӗ вӑл тӗрӗс ыйту. Мӗншӗн тесессӗн нумай чухне Эпир шанма хӑнӑхнӑ Эпир шанма хӑнӑхнӑ патшалӑх туса парасса. Тӳрех калаҫҫӗ. Тӗлпулусенче, нумай чухне тӗлпулусенче ҫавӑн пек хурав илтме пулать. Вот сирӗн тумалла, эсӗр ма тумастӑр. Ма пирӗн халь ку ҫуккӑ тата ытти те. Вот вырӑнти самоуправлени пачах та ҫак ыйтӑва вӑл тепӗр майлӑ. А эсӗр мӗншӗн хутшӑнмастӑр ҫак ыйтусене татса панӑ ҫӗре? Мӗншӗн калӑпӑр вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекен ҫынсенчен ыйтмастӑр? Мӗншӗн мӗн турӑр эсӗр хӑвӑр ма хутшӑнмастӑр ҫавӑн пек ӗҫсене туса ирттернӗ ҫӗре? Тата ытти те. Ҫавӑнпа та паян эпир ял поселенисене пӑхас пулсассӑн, унта ял поселени пуҫлӑхӗ тата он тепӗр икӗ специалист, виҫӗ ҫын нимле те нумай ыйтусене татса параймасть. Шыв ыйтусене татса парасси те, калӑпӑр, тирпей-илем тӑвасси те, ӗҫ вырӑнӗсем ытларах пуласси те, тата ытти те, тата ытти те. То есть вырӑнта халӑх паян мӗнпе пурӑнать, вӑл ҫавӑнта пӗтӗмпех ҫав ыйтусем вӗсем вырӑнти самоуправлени, ӑна тепӗр майлӑ пӗр калапӑр полномочисем тесе калапӑр, 131 федераллӑ законпа килӗшӳллӗ, вӗсем вырӑнти самоуправлени ҫинче 44 яхӑн ҫав пек ыйту татса памалла полномочисем. Паллах, кунта чӑрмавсем тоже сахал мар. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ыйтусене татса пыма укҫа-тенкӗсӗр, паллах, ӗнтӗ нумай ыйтусене татса пама май ҫуккӑ. Да, паян ял поселени бюджечӗ 2-3 миллионпа танлашать пулсассӑн, ну, ытлараххисем те пур, паллах ӗнтӗ, лайӑх ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан поселенисен бюджечӗ пуянрах. Паллах, нумай ыйтусене татса пама май ҫук. Ҫавӑнпа та кунта эп ҫакна палӑртса хӑварасшӑн. Ҫавсене шута илсе пирӗн Чӑваш Республикинче те, Россия Федераци шайӗнче те поселенисене вырӑнти самоуправление пулӑшма, вӗсене ӗҫесе татса пама, пӗрле ӗҫлесе пыма нумай-нумай программӑсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Эсир ӑна куратӑр, калӑпӑр. Ҫак эсир хӑвӑр та тин кӑна палӑртрӑр, укҫи-тенки сахал. Калӑпӑр, ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан ял тӑрӑхӗсем, вӗсем мӗнле май тупаҫҫӗ укҫа ӗҫлесе илме? Вӗсем нумай чухне кунта ӗҫлесе илме майсем тума бюджета ӳстермен те, паллах ӗнтӗ, тӗрлӗрен предприятисем вырӑнта уҫни, фермер хуҫалӑхӗсем ӗҫлени, ӗҫлекен предприятисене вӗсене ӗҫлеме пулӑшса пыни тата ытти те. Вот вӑл бюджет тытӑмне ҫирӗплетме май парать, ҫынсем ӗҫ вырӑнӗ пур. Но ҫавӑн пекех вӑл вырӑнти бюджет паян вӑл ҫӗр налогӗ тата тӗрлӗрен пурлӑха сутса. Ял поселени пурлӑхне калӑпӑр сутса арендӑна панипе ҫав пырса кӗрекен налуксем. Ҫавӑнпа та кунта та пирӗн резервсем татса памалли ыйтусем сахал мар. Ну, анчах та пур ыйтӑва та вырӑнти вырӑна вӑл ялти вырӑнти бюджетпа ҫеҫ татса параймастпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн республика шайӗнче нумай программӑсем, анчах каларӑм те, фермер хуҫалӑхсене аталантарасси те, вырӑнти культура учрежденисене юсасси те, значит, тата сывлӑха сыхлас учрежденисене юсасси те, ҫул-йӗр тытса тӑрасси те вӑл пӗтӗмпех республика шайӗнчен пырса тӑракан укҫа-тенкӗ. Вот ҫавсемпе пӗрле вара ялсенче чӑнах та нумай улшӑнусем тума пулать те. Эпир ӑна куратпӑр та. Нумай улшӑнусем пур, лайӑх еннелле. Халӑх ӑна курать, ҫавӑнпа та вӗсем власть тытӑмне нумай чухне критиклесессӗн те вырӑнти власть вӑл, мӗнле калатпӑр эпир, сунталпа мӑлатук хушшинчи власть вӑл. Пӗр енчен халӑх ыйтса тӑрать, тепӗр енчен ҫӳлтен ыйтса тӑраҫҫӗ. Ну, анчах та ӗҫлекенсем нумай чухне ыйтусене лайӑх татӑклӑ татса пама пултараҫҫӗ. Тӳрех ҫакӑнта тепӗр ыйту ҫуралать. Кадрсем тӗлӗшпе лару-тӑру мӗнлерех пирӗн? Калӑпӑр, хула, район ертӳҫисене тупма пулать пуль-ха. Вот ял тӑрӑхӗсенче мӗнлерех? Чӑнах та тӗрӗсех калатӑр. Вот калӑпӑр, пирӗн 291 ял поселенийӗ. Вӑл кашни поселенинче унта пуҫлӑх, ертӳҫи пур ӗнтӗ. Ун пӗрле пулӑшса пыракансем пур. Икӗ-виҫӗ ҫын вӗсем пирӗн паян. Ыйтусем сахал мар. Нумай чухне ҫынсем поселени пуҫлӑхне пулас тесе суйлава тӑраҫҫӗ. Анчах та йывӑрлӑхсем сиксе тухсассӑн ӑна татса пама пӗлменнипе пирӗн ҫавӑн пек мӗнсем те пур, тӗслӗхсем те пур, вӗсем просто вӑл ӗҫе хӑвараҫҫӗ. Мӗн каламалла? Кунта, паллах ӗнтӗ, вот пирӗн пин енче те питӗ нумай пин пулӑшу пама пултаратпӑр эпир, паратпӑр та эпир кӑтартатпӑр. Пӗр ҫавӑн пек условисенче хӑш-пӗр поселенинчи ыйтусене татса параҫҫӗ, майсем тупаҫҫӗ. Мӗнле майпа вӗсем ҫав ыйтусене татса пама пултараҫҫӗ? Ҫавна кӑтартасси, вӗрентесси. Ҫавӑн пекех пырса кӗрекен ял поселенин пуҫлӑхӗсем нумай чухне вӗсем, может быть, тӗрӗссипе каласассӑн, лайӑх педагогсем вӗсем е ытти ҫӗрте ӑнӑҫлӑ вӗсем ӗҫлесе пынӑ, е вӗсем предпринимательсем, анчах та халӑхпа ӗҫлеме вӑл пачах та урӑхла ыйтусем унта. Халӑхпа ӗҫленӗ чухне чи малти вырӑнта пулмалла, вӗсем мӗн ыйтнине ӑнланмалла тата ҫав ыйтӑва татса пама тӑрӑшмалла. Вӑл тӳрех пулмасть. Нумай чухне икӗ-виҫӗ ҫул та е ытларах та ҫул иртме пултарать, анчах та вӑл ыйтӑва татса парас вӗт. Вара халӑх вырӑнти влаҫе шанма пуҫлать, вӗсем кураҫҫӗ, эпир тӑратнӑ ҫак ыйтӑва, пӗрле пӗр ҫав ыйтусене татса пама пултарнӑ. Станислав Андреевич, эсир муниципалитет йӗркеленӗвӗсен канашӗн ӗҫ тӑвакан пуҫлӑхӗ. Ҫак канаша мӗн тӗллевпе йӗркеленӗ? Ну, ӗнтӗ ку канаш 2006 ҫулта пин Чӑваш Республикинче йӗркеленнӗ. Вӑл каллех 131 федеральный законпа килӗшӳллӗ. Пин Россия Федерацийӗнче пур регионсенче те ҫакӑн пек канашсем пур. Тӗллев вырӑнти самоуправлени ҫӗнӗлле аталаннӑ май вӑл пачах та эпир пӗлетпӗр, малтанхи вӑхӑтсенче пирӗн сельсоветсем пулнӑ тата ытти те. Вӗсем патшалӑх власть системине кӗнӗ, халь патшалӑх власть системине кӗмеҫҫӗ, пулӑшса пыма, йӗркелесе пыма, вӗсемпе пӗрле ӗҫлесе пыма, вӗсен ыйтӑвӗсене, тухса тӑракан ыйтусене правительство шайӗнче, патшалӑх канашӗ шайӗнче ыйтусене тӑратса пӗрле ӗҫлесе пырасси. Тепӗр пысӑк ӗҫ, наверное, пирӗн ыйту вӑл вырӑнти самоуправлени органсемпе тӗрӗслесе тӑракансен органсен хушшинче йӗркеллӗ, килӗшӳллӗ, ӑнланмалла хутшӑнусем кирлине эпир сисрӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн нумай чухне вот пирӗн тӗрӗслесе тӑракан органсем, вӗсем, калӑпӑр, федераллӑ органсем 18, вырӑнти самоуправлени ӗҫне тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ, республика шайӗнче 14 министерство, ведомство тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Вот хӑвӑрах шутласа пӑхӑр. Ҫавӑнпа та эпир пӗрремӗш хут ҫавна пуҫлантӑмӑр хамӑр питӗ пысӑк канаша ӗнтӗ. Унта Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвартӑм. Мӗн тумалла ҫак ӗҫре йӗркеллӗ, но вырӑсла пур ҫавӑн пек выражение кошмарить бизнес те пӗр-пӗр кошмарить сельское поселение ҫавӑн пултӑр тесе йӗркеллӗ ӗҫле ҫыхӑнусем пулччӑр тесе пӑхса тухрӑмӑр. Тивӗҫлӗ значит, йышӑнусем пулчӗҫ вӗсем. Малалла ҫавӑн пек ӗҫлесе пырса эпир шутлатпӑр, паян кун пирӗн ӗҫсем. Ҫак тӗрӗслесе тӑракан органсемпе пачах та урӑхла. Пирӗн Советпа тӗрлӗрен министерство ведомствӑсем хушшинче килӗшӳсем пур. 14 килӗшӳ паян куна вӗсем ӗнтӗ вӗсем ытларах пулаҫҫӗ. Эпир вӗсемпе ӗҫлетпӗр. Ҫав килӗшӳпе сиксе тухакан кӑткӑс ыйтусене тӗл пулса татса пымалла. Но вӑл пачах та пӗлтермест вырӑнти власть хӑйӗн тивӗҫне йӗркеллӗ туса пымалла маррине. Хӑй вӑхӑтӗнче пӗрле ӗҫленине пӗрле ӗҫлемеллине тата кашни хӑйӗн ӗҫне пире халӑх мӗнле шаннӑ, ҫавӑн пек туса пымаллине пӗлтерет вӑл. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунӗ умӗн эпир муниципалитет йӗркеленӗвӗсен канашӗн ӗҫ тӑвакан пуҫлӑхӗпе Станислав Николаевпа калаҫрӑмӑр.